Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 1. Adolygiad o theorema'r cylch a rhai profion. Os ych chi'n cofio, dyma theorema'r cylch o'ch gwaith tygau. Efallai rydych chi'n cofio nhw, wel os na, triwch ei dysgu. Felly'r ffordd gorau yw i ddysgu nhw i weld y prawf ar ei cyfer. Mae gyda ni 7 yma, a mae gyda ni un arall gwahanol sydd ddim yn neud e onglau. Felly mae 7 yma i wneud e onglau mewn cylch. Ar un cynta, yr ongl mewn hanner cylch yn 90 gradd. Felly edrych am diameter, a wedyn mae'r ongl sy'n dod bant o diameter i'r cylchlen yn 90 gradd. Yr ail un ar draws y top yma, mae onglau yn yr un segment, felly dod o 2 bwynt yn hafal. Felly onglau sy'n dod o 2 bwynt ar y cylchlen sy'n mynd tuag at yr cylchlen ochr draw yn hafal. Felly mae'r un glas ar ei coch yn hafal. Ond mae rhaid iddyn nhw ddod o'r un ac, o'r un 2 bwynt. Rhain hefyd, mae ongl i'r canol ddwywaith maint yr ongl ar y cylchlen o'r 2 bwynt, o'r un arc. Felly mae 2x yn un y canol, lle mae 1x yn mynd i'r ochr. Gallu fe fod yn rywle ar hyd y cylchlen. 4 ochr cylchol yn golygu bod 4 cornel y 4 ochr ar y cylchlen, a wedyn mae'r onglau gyferbyn yn nodol lan i 180. Gwylod ar y chwith, yr ongl rhwng y tangiad a radiws yn 90. Felly tangiad a radiws yn mynd tuag at y tangiad yn mynd i fod yn 90. Edrychwch am radiws. Theorem segment eiledol, yr ongl rhwng cord a tangiad yr un gwyrdd yn hafal i'r ongl yn y segment eiledol, yn y triongl sy'n dod off y cord yna, mae'r 2 wyrdd na'r un peth. Yr un peth ar ochr yma, felly'r ongl rhwng y tangiad a'r cord sy'n oren yn mynd i fod yn hafal i'r ongl sy'n dod bant o'r cord yma yn y segment eiledol yma. Felly mae'r 2 oren yn hafal. A wedyn, o unrhyw bwynt tu allan i'r cylch, gallwch dim ond llunio 2 tangiad a mae'r 2 yn mynd i fod yn hafal. Felly, tangiad o un pwynt i'r cylch, dim ond 2 nhw sydd a mae 2 nhw'n hafal. 2 brawf i ddechrau, ongl mewn hanner cylch. Mae'r ongl ag anhyllir ar y cylchlen mewn hanner cylch yn 90 gradd. Felly dyna diagram, diameter dyn ni, ongl yn dod bant o diameter i tyble byddai ar y cylchlen yn mynd i fod yn 90 gradd. Profi hwn, gosodwn ni linell arall mewn rhwng O a C. Wedyn, gan bod 2 linell yma yn 2 radiws i'r cylch, maen nhw'n mynd i fod yn hafal, felly mae 3 onglau isosceles dyn ni yma, felly gallwn ni osod alpha ac alpha ar y 2 ongl wilod. Yr un peth ar y 3 ongl arall, O, B, C, mae 3 onglau isosceles dyn ni fyna, mae O, C ac O, B yn radiws i'r cylch, felly maen nhw'n hafal, felly mae'r 2 ongl wilod yn hafal. Ni'n gwybod bod yr onglau gyd tu fewn i triongl, y triongl fawr A, B, C, yn mynd i fod yn 180, felly ado rhain i fyny, alpha plus beta, sy'n rhoi i ni 2 alpha a 2 beta yn haflu 180, felly rhannu popeth y 2, a ni'n cael bod alpha plus beta yn 90. Hynny yw, yn ongl ni yn y canol yn mynd i fod yn 90 gradd. Felly mae'r ongl A i C i B yn 90 gradd. A'r sgwariau bach yna yn golygu ni wedi brofi hwnna. Ongl i'r canol ac i'r cylchlen.
Mae'r ongl ag anhylur gan arc yng nghanol cylch yn ddwywaith maint yr ongl am yr arc yn ei chynnal ar unrhyw bwynt ar y cylchlyn. Felly fi wedi dod i blobs bach arnyn nhw. So felly o'r ddau bwynt o'r arc AB, mae'r ongl i'r canol o AB ddwywaith maint yr ongl i'r cylchlyn, sef A i C i B. Gosod llinell arall i fewn yma. Ni gael gweithio onglau mas, felly mae dyn ni triongl isosceles yma BOC. Mae ddwy radiws gyda ni yma, felly mae'r ddwy ongl wiled yn haflydd i gilydd, galw nhw'n alpha. Hefyd, A i O i C, A i O i C, yn isosceles, dwy radiws dyn ni, felly mae beta dyn ni yma, a mae beta dyn ni'n gyfan gwbl yn yr ongl yma, felly tynnu alpha i ffwrdd mae beta minus alpha gyda ni am yr ongl ni a diddordeb mewn. Gosod blob yn y canol, blob coch tro yma, a ni'n gallu gosod onglau gyferbyn ei gilydd yma ar ddoi linell sy'n croesi, a ni'n gallu galw nhw'n gamma tro yma. Felly, mae gamma yn mynd i fod yn hafelu yn y triongl gwylod yma. Gamma yn mynd i fod yn hafelu 180 tynnu beta plus beta minus alpha. Felly, tynnu'r ddoi ongl wilod allan o 180, a ni'n cael yn gamma ni. Felly, tacluso hwnna, ni'n cael 180 minus alpha, sy'n mynd yn plus alpha, minus 2 beta. Yr ongl yn y canol, ongl A o B, A i O i B, yn mynd i fod yn 180 minus y ddwy ongl yma. Y triongl yma yn ydio lan i 180. Felly 180 minus alpha minus gamma. Gosod y gamma sydd gyda ni uwchben yn lle y gamma yna, a mae gyda ni 180 plus, wel 2 alpha yna, achos oedd alpha gyda ni hefyd, felly plus 2 alpha minus y 2 beta. Felly 180 minus y bracet yna, mae 180 yn canslo allan, mae minus 2 alpha dyn ni, a minus 2 beta, felly plus 2 beta minus 2 alpha. Tynnu'r 2 tu allan, a ni cael 2 beta minus alpha, sef dwywaith yr ongl ar yr ochr. Hynny yw 2 A i C i B. Felly mae yr ongl yn y canol o ddwy bwynt, ddwywaith maint yr ongl sy'n mynd i'r ochr, ac gallu fod unrhyw le ar y cylchlyn. Felly mae hwnna wedi ei brofi. Theorem arall, ond dyw e ddim yn ymwneud gyda onglau, mae perpendicular o'r canol i gord yn haneri'r cord. Felly, cord gen ni ar draws, o radiws yn mynd trwy'r cord yma yn torri fe 90 gradd. Mae fe'n perpendicular. Felly, llwn ni alw'r alpha yma yn 90 gradd. Gosod 2 radiws mewn o'r canol, felly O i A ac O i C. A felly mae'r yna mynd i fod yn hafelydd i gilydd. Galw'r y pwynt lle mae'r cord a'r radiws yn torri gilydd yn X. Felly cymeryd Pythagoras ar ochr chwith. Ni'n gwybod bod 90 gradd yn un y canol. Felly A i X yw ail isradd yr hypotenuse A i O wedi sgwirio minus O i X wedi sgwirio ail isradd hwnna. Ond, os nawn ni'r ochr arall, y triongl yma, mae X i C yn mynd i fod yn hafelu ail isradd O i C wedi sgwirio minus O i X wedi sgwirio. Achos mae O i A yn hafelu O i C. Felly am newid yr O i A yna gyda O i C, yn hawr mae hwnna yn gysylltiedig gyda'r triongl yma sy'n rhoi i ni X i C. Felly mae A i X yn hafelu X i C.
A ni wedi profi y theorem fach yma. Felly mae hwnna'n ychwanegol i'r 7 theorem arall sydd gyda ni am ongla'r cylch. Prawf hardd, wel, ca'l chi benderfynu os dwi'n hardd. Theorem, mae radiws i bwynt lle mae tangiad yn cyffwrdd â'r cylch yn perpendicular i'r tangiad yna. Felly, prawf o hwnna, felly dyma lun, cylch radiws yn cyffwrdd â'r tangiad yn y pwynt B yma. Tybiwn bod O i B ddim yn perpendicular i'r tangiad T. Felly, ni'n mynd i brofi hwn wrth gwrth ddweud sy'n yn uned A3 yn A2. Felly, symbolau gyda ni yma nawr, mae'r E sianol yn golygu mae yna'n bodoli pwynt C fel bod O i C yn perpendicular i'r tangiad. Felly, ni'n mynd i osod pwynt C i fewn fel bod y linell O i C yn perpendicular i'r tangiad. Ddim yn edrych fel ond falle bod yn llun i'n anghywir. Felly, ni moyn profi bod hwnna ddim yn wir. Felly, mae'r ongl O i B i C, yn mynd i fod yn llai na 90 achos dim ond 90 sy'n mewn triongl. Hynny yw, mae ongl O, B, C yn mynd i fod yn llai na O i C i B. Mae'r ongl yma yn mynd i fod yn llai na 90 sy'n yn hafel i'r ongl yma. A mae'r linell gyferbyn wedyn, sef O C yn gyferbyn yr ongl B, yn mynd i fod yn llai na O B sy'n gyferbyn yr ongl C. A mae hwnna yn methu bod achos radiws yw O B a mae O i C yn fwy na radiws, felly ni wedi gwrth ddweud beth o'n i wedi dechrau da. Felly nid yw O B ddim yn gallu bod yn perpendicular i T, mae'n gorfod fod yn perpendicular. Mae hwn yn braf trwy wrth ddywediad sy'n yn A2.